tropienie. Noc tajemnic najtajniejszy. Wiele dziwów najdziwniejszy. Od prawieków tam się dzieje. Hejku, czy nie żyw Dąbrowie? Sny na jawie się spełniają. Drzewa drzewom bajki palą. O zajączach strzadzać sobie. Na igliwiu pod sierpami. Tyle zdarzeń nie słyszałem. Tyle cudów nie widziałem. Niech otworzy każdy oczy. Niech nadstawi pilnie ucha. Czy słyszycie? Dzień ciąg stuka. Tu z krasnalem list się droczy. Tam na niewiórka hukiem czmycha. Tu błękitne dzwonią dzwonki. Tam dojrzałe śpią poziomki. Tu wesoła gra muzyka. Więc cichutko na paluszkach. By nie zbudzić tu nikogo, wyruszajmy krętą drogą, gdzie przepast naszą puszcza. Łatwo w lesie drogę zmylić. Kto go nie zna, zbłądzić może. Lecz my z nami, moi mili, znamy tutaj każdy korzeń. Wiem, gdzie mieszka mądra sowa, którą ścieżką liście skrada. Gdzie dzięcioła dziupla nowa, a kukułka jajka składa. Znam tu wszystkich, jak wieść niesie, więc po prostu krótko powiem. Najweselej w całym lesie jest tu właśnie, w Karzełkowie. Czyż dni i godzin, choć królestwo to tak małe, ale, ale, ktoś nadchodzi. Toż to przecież król Pyszałek. Oto władcą, oto panem, z tego rodu się wywodzi, przez krasnali zaś wybrany i ceniony jest nad młodzi. Patrzcie, patrzcie, dymon fanfary! Król koronę ma na głowie! Już zakłada okulary, pewnie zaraz coś nam powie! Wśród krasnali wielkich stanów ja, Pyszałek Jodepryn, pod największym z buchomorów w kowaliowym mieszkam domu, z tworem swym. Jestem królem sprawiedliwym, każdy zbój przede mną drży. Niech więc przeto was nie dziwi, że mój ludek jest szczęśliwy, tak jak nikt. To marszałek, wódz wybornów, obok zaś przybłoczna straszy. A ten krastal bez humoru to jest pierwszy radca dworu, a to paś. Tamten starzec z długą brodą tajną pieczęć w ręku ma, a tu skarbnik. Od bałoto, aby w skarbcu było złoto. A to ja. Wszyscy przyszli, co? Tak, panie! To ustawcie się parami. Defilada na polanie! Już gotowi? Tak! To śpiewamy. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Na kropelkach rannej rosy wiatrowysze marzeń łódki. Więc śpiewają w niebo głosy rozmarzone krasnoludki. Na ich widle niesłychane noc za krótka, dzień za krótki. Więc już chodzą Ja wolę, a
wielki król wyszałek. Nie proszę na wcześnie wstać, więc pragnienie mam niemałe, by królestwo moje całe poszło spać. Oto to. Spać. Spać. Wszyscy śpią. Już kołysankę nucą drzewa, las się srebrzystą okrył głą. W górze hen księżyc sennie ziewa. Zasnął wyszały, a z nim dwór. Cicho, jak gdyby posiał makiem. I tylko gdzieś na miękkim chu ktoś niebywale głośno prawie. Przecież łapciuś, mały skrzat, choć zwykle czujny jest nie lada, w sen tak głęboki właśnie wpadł, a tu do niego ktoś się skrada. Przydałby się indyk tłusty, albo kogut. A to co? Jaki mały, śmieszny stwór! Może by go wziąć na ząb? Tam nie ma jeszcze piór. Niby człowiek, a nie człowieka. Ciało mało, sama kość. Ładną czapkę ma na głowie. No, taka czapka to jest coś. Śpiła psem tak jak ten suseł. Nie poczuję nic a nic. Jakiś figiel zrobić muszę. Skradnę czapkę jak mlic. Oj, nie warto spać jak suseł. Lis z czapeczką uciekł kłusem. Lecz nasz łapciuś chrapie dalej, jakby nic nie poczuł wcale. A tu noc się zwolna kończy. Pora wyjrzeć spod opończy. Przetarł łapciuś ze snu oczy. Jak nie krzyknie, jak nie skoczy, aż się wszyscy w jednej chwili w karzełkowie przebudzili. Jejku, jej! Jejku, jej! Kto zmartwienie większe ma? Kto smutniejszy jest niż ja? Jejku, jej! Może tajkun da się hula. Hej, że co za krzyki.
Powiedz, panie, co się teraz ze mną stanie? Porzuć rozpacz, porzuć żałość. Powiedz lepiej, co się stało. Plotek będzie może cały, że jak suseł w nocy spałem, że chrapałem jak najęty, cóż, nie jestem król święty. Wiem, że nieraz w nocy chrapię, ale to natura wina. Niech ja tego łatra złapię, bo pamiętam jej godzina. Dosyć tego, mój krasnalu, zamiast jęczeć, wiadać żal, jak najęta stara płaczka. Czy rozejrzeć się nie łaska, ale... Hola! Dość już tego. Nie ma przecież tego złego, co na dobre by nie wyszło. Przecież szczęście jest tak blisko, że wystarczy sięgnąć ręką. Dość więc szachów, dość więc jęków. Wierz królowi, miej nadzieję i co żywo ruszaj w gnieje. Bądź cierpliwy choć troszeczkę, a odnajdziesz swą czapeczkę. Skoro taka twoja wola, ruszam w drogę. Trudna rada. Taka mi pisana rola. Proszę. Wszak bez czapki królu, biada. Biada. Wezmę tylko do woreczka chleba z miodem cztery kromki. A weź pięć. Dwa orzeszki, butlę mleczka i na deser trzy poziomki. Wziąć mi trzeba kij z leszczyny i do kija wór przytroczyć. Wkrótce będę z nowym kijem wśród gęstwiny smętnie kroczyć. Będziesz. Chciałeś, królu? Chciałem. Ruszam w drogę. Wszak bez czapki żyć nie mogę. Nie mogę. Proszę. Idzie łapciu. Żegnaj, łapciu. Zszedł bez mała, aż zatrzymał się na łące. A tam, co to? Jakiś hałas? Patrzy łapciuś, to zające! Przechwalają się krzykacze i przed sobą grają zucha. Skoczył łapciuś więc za krzaczek i zajęczej sprzeczki słucha. Słowa nie dam, ale wierzę, że zające mi sami z nim poradzi.
Słyszałeś? Porutko. Ja? Nie. Brek! I zające jak szalone uciekają co sił w nogach. Jedną w prawą, w lewą stronę, byle tylko zmylić droga. Lis zajęcy nie dogonił, choć miał na nie wielką kratkę. I w dodatku w tej pogoni ukradzioną zgubił czapkę. A szaraki zadyszane. Lis je srogo zmęczyć musiał. Powróciły na polanę. Rudy ogon, rudy głos, że przede mną cały świat.
trzeba. Więc zabawa wchowanego może zacząć się od nowa. Już myślałam, że przypadła, że zgubiłem ją na dobre. Dam ja czapkę ci, łapciusiu. Zaraz ją na strzępy podrę. Hop, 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 hop. Jaki straszny jest ten świat. Nieszczęśliwy ze mnie skrzat. Hop, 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 hop. Kogo tutaj licho niesie? A co widzę? To mój krasnal taki raban robi w lesie. Szybko, czapkę muszę schować, zanim zjawi się ten płaczek. Rozprawimy się z nią później. Teraz rzucę ją za krzaczek. Cóż tamtego? Znowu spać! Ja zmartwienie mam niemałe. A ty czego? A ty co tam? Zaraz ci popędzę kota! Lecz posłuchaj choć chwileczkę. Ja zgubiłem mą czapeczkę. Jak ty śmiesz mój umysł trudzić? Jaka czapka, przestań nudzić. Byle głupstwem, byle bzdurą. Lepiej przyjrzy się pazurą, no. Lepiej zajrzyj moje kły. Jaki jestem strasznie zły. Panie lisie, panie lisie! Co pan taki groźny dzisiaj? Może w domu się nie składa? Może lękasz się sąsiada, który wyrwał cię z kurnika, gdyś miał chrapkę na indyka? Nie bądź smutny i ponury. Schowaj zęby i pazury. Poświęć żeni choć chwileczkę, pomóż znaleźć mą czapeczkę. Zaraz schrupię cię i kwita. Jeśli jeszcze o coś pytasz. Słuchaj. Rany! O, gdzieś tu w kurniku komut mieje! Licho! Pędzę, znikam! Migiem lecę do kurnika! Twoje szczęście! Bywaj, cześć! No jak mi strasznie chce się jeść! Ty, bandyto, rozbójniku! Niech się złapią w tym kurniku! Żeby kuśnieś cię usłyszała i zrobiłby kołnierz z lisa! Ty coś wiesz o mojej zgubie! Nie dowierzam ci, gadiaka. Lecz pamiętaj! Ten się śmieje, kto się śmieje na ostatku. Zaraz ruszam twoim śladem. Nie zostawię cię na moment. Albo wrócę z moją czapką, albo wrócę z twym ogonem. Łapciuś ruszył więc za lisem, a tymczasem na polanę wpadł dzięcioł i wichurka. To są rzeczy niesłychane. Spójrz, Wiwiórko, spójrz, coś leży. Gdzie? Widzę, mój dzięciole. Bo źle patrzysz. Spójrz ciut niżej. A na ciaczy masz sokole. A, dzięciole, nie kpij ze mnie. Przecież widzę, tam za krzakiem coś czerwieni się i bieli. A kto pierwszy, to coś złapie. Najpierw złapał, potem krzyczy. Byłem szybszy. Twoja wina. Może tym się pobawimy? To mi piłkę przypomina. Piłka, świetnie, dobry pomysł. Frunę w górę. A ty chwyć. O! Cięciole, kiepsko rzucasz. Dobrze, dobrze. Spróbuj ty. Przekonasz. Dawaj. Najpierw skoczę na tę sosnę. Skacz, proszę, to. Tak. Tu jestem. Rzucam. Mogę, Asia? Nie mam! Jadra. Ale widzę, że ją złapał jakiś lepór, tak? A spójrz, wiewiórko, toż to sowa! Zbudziliśmy ją ze snu! Kto mi przerwał moją drzemkę? Kto mnie zbudził? Oj, nie oddam wam tej czapki! I ostrzegam jeszcze raz, a podniosę taki raban, że usłyszy cały las. Jeśli chcecie, to możecie bez czapeczki grać. Dla was dzionek, dla mnie lacka.
Muszę dalej spać. I za moment na gałęzi sen znów zmorzył mądrą sowę. Lecz czapeczki nie puściła. Podłożyła ją pod głowę. Ale dzięcioł i wiewiórka nie przejęli się tym nawet. Nie wierzycie? Posłuchajcie. Inną mają już zabawę. No i zobacz. Na gałęzi sen znów zmorzył mądrą sowę. Lecz czapeczki nie zgubiła. Podłożyła ją pod głowę. Zabierzemy? Mam dosyć. Zacznij krzyczeć w niebo głosy. Raban robić. Lamentować. Nam się zda zabawa nowa. Nie, to nie. To się obrażę. Wymyślmy coś lepiej razem. Wymyślmy, no ale co? Rzekł raz dzięcioł do wiewiórki. Mam, wiewiórko, cztery córki. A ty synów czterech masz? Mam. Tyś nie młoda. O, ja stary. Dzieci mamy zaś to pary. Co ty na to? Zgodę dasz? O, żyła się wiewiórka, aż jej ruda błysła skórka. Do dzięcioła rzeczę tak. Ród wiewiórczy w świecie znany. Hernuszyszka z orzeszkami. A ty ktoś jest? Marny, prosty ptak. I choć dziuple nam budujesz, lecz zbyt głośno hałasujesz. Tylko stuki, puki, stuki, puki. Obrzydliwa jeszcze rżliwa. A ja lubię smakołyki i delicje. Och, moja. Jak się dzięcioł nie oburzy, jak nie ześli z całej duszy i wyniośle wrzaśnie tak. Hala, hala! Dość już tego! Ty obrażasz mnie dlatego, że praktyczny ze mnie ptak, że wysiłku nie żałuje, chore drzewa osługuje i z pomocą spieszę im, że mia lekarz, jak ich mało, że kuruje puszczę całą, ile tylko starcza sił. Uciekli w trakcie kłótni, nie spojrzawszy na babciusia, który znowu wrócił z niczym i na pieńku smutny usiadł. Spokój! Cisza! Dość już tego! Hałas taki, że strach słuchać! Dzięcioł mrzeszczy i wiewiórka. Wiewiórka! Czyś ty głucha? Nie słuchają mnie krzykacze! Zaraz znowu się rozpłaczę! Jejku jej! Jejku jej! Jak mi z żalem takim żyć? Kto to pytać? Dokąd iść? Jejku jej! Zuchowa drużyna wędruje po lesie, a echo wesołe piosenki jej niesie. Wurują i ptaki, wurują i drzewa. Ludowa drużyna wędruje. I cztery co robi? I śpiewa! Hej! W różnym kropie! Hej! Ręka w rękę! Z nami zaśpiewa! Naszą piosenkę! Hej! Rób tym krokiem, chłopak! Hej! Ręka w rękę!
przyjacielu. Robi błąd. Tej oczy składamy. Lepiej powiedz, co piję. Jestem łapciusz i co z tego? A więc poznaj nas, kolego. To są długie, tęgie głowy. A to jest nasz zasypowy. To jest Kazik, Gdyl, Wesoły. Z jednej klasy, z jednej szkoły. To jest Stasek zwany Głuchy. Cześć, Głuchy. Stasie. Co tu robisz, lepiej Stasie? Przed Osuchy prawdę powiem. Tęgi kłopot mam na głowie. No, gdzieś usnąłem na chwileczkę i ktoś robnął mą czapeczkę. Bez czapeczki wstyd i bieda. Bez czapeczki żyć się nie da. A to pech, a to ci kłopot. Poszukamy razem z tobą. Hej, zasługi! Póki ta, po czapeczkę wszyscy raz. Kazik w prawo. Kazik w prawo. Gdy na lewo. Ty wesoły, weź na drzewo i obserwuj teren z góry. A gdy tapkę ulży, który nie zawołaj leczu. Kłuchy, dokąd? Zostań tu. Jak tam Kazik? Nic nie widzę! Hej, wesoły, hej, gdzie wyżej! Co tam ty, Tylu, ty się leni? To z daleka się czerwieni! Zobacz, Kazik, bardziej wąs! Za tym dębę! Jest ten krok! Jest! Znalazłem smutku w sprawce! Kto to taki? Sowa! W czapce! Sowa? Uchu! Kto? Uchu! Sowa! Sowa! Na drzewie wziął się zup! Uchu! Kto tak wrzeszczy? Kto mnie budzi? Skąd tu w lesie tylu ludzi? Łapciuś, a więc i ty tu. No i o co cały hałas, że się zjawisz, przewidziałam. A z tą czapką było tak, gdy ty spałeś, lis ją skradł. Potem zgubił gdzieś na łące, odnalazły ją zające. Nie cieszyły się nią długo. Lis powrócił ze swą zgubą. A to złodziej! Ale powiedz, skąd ta czapka na twej głowie? Już ci mówię. Lis przechera do kurnika się wybierał. Zwęszył bestia kurze piórka. Zgubił czapkę, a wiewiórka, ta co z dzięciołem trzyma tylko, twą czapeczką, tak jak piłką, podrzucała tam i tu, a już budziłam, nie ze snu. Czapkę wzięłam i schowałam. Ot i już historia cała. Czerwona czapeczko, byłaś dla mnie jak skarb. Ty chroniłaś przed słońcem w letni upał i skwarb. Czerwona czapeczka, bielutkim pomponem, opończa w stokrotki i butki czerwone. Tym urok jest mój, nasz sala to swój. Tym urok jest mój, nasz sala to swój. Czerwona czapeczka, tyś mi bliska jak nikt, tobą życie piękniejsze i weselsze są dni. Czerwona czapeczka z bielutkim pomponem, opończa w stokrotki i żółtki czerwone. Tym urok jest mój, ta skala to strój. Tym urok jest mój, ta skala to strój. Zaiste piękny, lecz chodź z nami, chodź. Nie zwlekaj, w karzełkowie król już czeka. Może wyjdzie nam naprzeciw. Jechaj naprzód, noś poleknie, królowi niech na niej. Co za nosi?
chcecie? Królu, panie, rady twojej tak jak chciałeś posłuchałem, a spotkały mnie po drodze trudy, znoje niebywałe, a widziałem, a słyszałem rzeczy, jakich nikt nie słyszał. Lecz ci najpierw powiem, królu, że to była sprawka... Cisza! Ja ten wielki słyszałem, król nad królem wielki skrzydła. Muszę przyznać się, Marciusiu, żeś pochwały mojej pani. Wiem ja dobrze, co się stało. Mój marszałek do listy życzą meczkę, kiedy stałeś. Ukradł chytry list. Lecz nie uda się ta sztuka, rudzielcowi drugi raz. Niech mi zaraz moja przedobicie przyprowadzi nas się strach. Raz! Marciusiu, rzecz! Łaski, królu! Łaski, zdrajco? Wybryk twój się skończy źle. Pożałujesz tej kradzieży. Królu, panie, nie każ mnie! Moja kara będzie sroga. Daruj mi me, królu, panie! Za wybryki twoje niecne pójdziesz mi się na wygnanie. Spada to! Jest kuli haczek, kurczak Mary Gosian tłumu. Będziesz tam tak długo siedział, aż nauczysz się rozumieć. O to to! O to to! Yeah.